เด็ดลงรีก็จะไรละเป็นเคก็จะไรอพันอปาร์ตี้ละเกจูลงยี่ปอพันบังกะลีเกจูเกละเกอิตุมาเด็ดดูโลอิตุมาเคดูโลเตละเกจูลงโผลาบังเกนิตุม secondary เลยแต่สินิตุม APHLC บังเกเคก็จะไรละเป็นลงรีก็จะไรเด็ดก็จะไรลงรีก็จะไรละหัวคำสินิตุมอีกเลมKarbi Anglong Inglong arat atumapan lapen ke Khilonjia Okhomia lapen Adivasi atumapan sinon mat nitum la kaserai kamlok se klem lo posi la kaserai pulotang te democratic update ke election dolo pulote election ke che danun bek nang po athema election hai hetik ke kam ta klem long le non ni tum election hai he det lo ni tum klem lun long le det lo ni tum klem lun long le det pen ajok non iltum HAD minister ta Krishnendu Pal non ge bongo sena munit ni tum pu bom lo la bongo sena henten phu tum pu bom lo aya su nai nek dun bom lo seta hala pu bang ge ilitum HAD minister Inglong arat atum a minister ke Krishnendu Pal bongo sena munit Nili tum yung sa high debt son man me de dia pot lo non nil tum ning je bom lo la bongo senatum Bihar senatum la pen Marwar senatum la tum hei hui ilitum adet nang cerai chief dia pansi ke claim ilitum a chief minister mata ning je vertiti long lia ke joy ke Karbi Anglong helo ke ong nei pusi non ta ning je bom de ti kan ning je dam a theke Ladak le cerai dam nun po karba ke nang ke toy alang lisi ar lopen ke itu cini dun de pande la sinon ta ilitu mapan nang patharun tet de ama itu nge mek prang predet la he patharun tet la son de patharun tet mane ho ni tu nang det na cerai lu pule nang pukok son de itu mek prang yi non ke itu han ge nang patharun tet de nang cerai lu pu de ama hapu bangke bang trok Inglong arat atum pan Karbi ke bang polo di masa ini alang ni tum BJP tum sila tum pan invite lo kimene ya kandidat pulu ama pe haide da pike latum minister ke manji ot anda awe pu ama latum pan minister da pitu thedat lo pitu thedat pe na jok bongo sena pan pitu rong lo bi bongo sena pan piturong pena jok ili tum bange mathalo CA ma bang mo sikyoyon ni yon thoma pi alang li ke atarm ki jut po la po si alang li HAD minister man po an ke hala Christian do pal fan bage PO thu bup ta un po pulaya jama tha bang chumat long tang lo la pen alang li tum ke kere pikatum patu thek atum lam patu thek atum la si komat gopi si ke plangi mai no nei tum pu ni la pen alang li tum claim je bangke la ke ni tum cherai pode pulina puji geli la tum bange ba ha Amit Shah Narendra Modi tum hansi puji hala tum si ili tum chief minister fan puji ili tum chief minister si dak CM fan puji angela dak itu CM ke Kinde dun unjima nang kroi pupu unjima an ke plang ya bangke hala tuma ning ke hanga teng bensi a minister le ituma Karbi amuni ko man ne tot tulun sita akam bangke hala bongo sena tuma kam si klempo la hello la pen hala so teng kape man je pan la so kape man long bek je pan si la bongo sena Bihar sena la pen Marwar sena tumke BJP fansi arisi mason ot pemil BJP ke halatum arisim ceplang det le arisim ta akim ya fan gali Karbi Anglong lapen di Mahasam area an West Karbi Anglong la an Bongo sena Bihar sena Marwar sena tu mice right chip dia pat itu Marwar sena pulo glass corner ning hok ta do di pu nang li di ma lamding na chupen le dam seta glass corner a dukan helo ke thek long pa prang chengi
manja na tu ben ne nang li lut sita glass corner he lo ke thek long ji ha di puar le lut dam tu chok sita glass corner he lo ke thek long ji glass corner ke mat lo la ke marwar sena tum la ke la hello ilitum adet abang ke kamat ha ke ajak da BJP along ke do tungge ni tum BJP si hai lu pule seta kali la bangge alang litum arisim chotanat lage itu madet bang kecil tung ke serai chip dia pan arisim chotanat lage lasi labang so arisim KPN long le det dia pan ke ni tum APHLC tum ke election ke cedan nun bek ko la ke cedan nun bek dia pan si nonta ni tum 26 Constituency do MSC Constituency along tinta nilitum aru kang tur tuakam aru aku kapar om tuakam nilitum ke claim cheng bom lo dapen lake nitum dode lo lake claim bom Militi ang kami non yang kapilo kami pilih projek bangke di on si tingkat atau di tanggung konat tu ha Karbi Anglong lah Karbi Anglong kami tiap projek lagi ni tunggu oppose bom lo aku oppose bom tu lang lagi pedu long ledet ji lagi la so arnisita theklong lo kadi ha di Kopia district menyong te halai pu ho Sipsagor pe hapu bang Soraideu district di Kho Alang Roy di Kho Alang Roy ke Cedoy Alang Roy kali alam bang ke setahan nak dalen bang koilat tuk weret hu bodi harlong bang hang weret koilat tuk weret pena jok along li an wan pin le la son thak si wan pin lo non ke la Sipsagor area antuke non labang so inhan kupuloma ko nat lo mangewar nampo adung are hewar tulote ahema bange pukuri luguman po non ante la son thak si itum ta la inglong ajuyong silang ting pet pinchong lote ahun sikhe inghang yila long lian ke inglong long lian da induk po matidi la anda inghang yi la pen la tuma bange harlong pang hang la pen sangti ki bu ko bangga ko ington tu the de dila ante la puloni beteta inglum be ate jimante inghan nang war tip pogante itum nat lo ke dopo la pot la so kama bange ni tum bange kroy dundi lagi puloni chot kalilo west anatu adim go pumyong te kharakunsi pu adim haladak la tum ke claim dia ning hang lo la Mongo sena kecil tu, la sila so kecil tu la kape claim long le dead jipan. Adani, Ambani, la pen ko pipi lo ne atum Green Co, Hinduja po atum hey hui ke claim la kape claim long le dead jipan ke ni tum APHLC ke song vek jilang lagi. Aku song bom lo. Nanti Karohil itu masih atau bangke diklat kita lihat semua ko pangdagal lo nasi nok Karbi Anglong mas nanti bangke ayat tak pangdagal mati ni dengan nilang keputusan nanti cuma song pen ni itu masong pen ni itu demonstration tak claim lo la pen memorandum ni itu CEM apan PF lo athema ni itu chief minister pan lagi pinangi gali la sokam athema 6 schedule paragraph 2 paragraph 7 ateng pen ke council si selam nangi la separate voter list la pen separate voter list ke aprang da selam lo hala soteng se aku selam tu nangi tu si nilitum pu bom lo la pen ke jada election da me la 6 schedule ar lo an election che danun lo pulotang te lem pen cheng lo hala da ko mat ma che danun hala ke ST certificate abang ke krong dun vek nangi pul la so a notification council si la notification pinangi la sini tu memorandum PF lo non security thom clear prang ni tu memorandum PF lo sita non anta la council tu Bongo sena Bihar sena Marwar sena tu man ka phere pe na jok ili tu ma CM tu non anta notification P tek helang non anta P hai helang la ke itum kivira pan si ke claim lo la ke
selain dalam lai marmitar kami atau kami ringan kami cepat lagi ada mungkin atau tanang itu labang ke nilinon macam putek celang labang ke klaim bom lo aja tengah mesin tu sih, aja tengah enodak tu sih tu. Tapi dalam sah di digital kita nang itu tang ceng abang ceng lombang ke digital kita dia lombang ini ATM kalau kita kami tahu dengan cepat dulu Anglong tanang itu Laki parti ke selam ke hadi itu ke demokratik adat mati. Demokratik adat apa? Laki munitum aning ke hangateng ke laki klaim un. La sini tum ka badha dunji ke khang dunji akama bang ni tum mata thi laki. Bang klaim lo laki. non ke bangi dong lalu kami penenang itu long kami nak kanun atau kimia tong kami isi mata pun orang itu Nang sedan nun te bang da sedan po. Lain lo ni tu ke sini. Muthe alang ni tu komat ajak kong ben si ke sedan jima la so bang si rat atum lang nang ji. Nili tu ma bange APHLC tu mangge nili tu metang ajak kong pen. Rat aja kong ben sini tu sedan po. Poisa ve pinten itu mangge. Jeta hala jaha tu poisa nili tu masona na hal tu tak hidup. Setahala tu poisa do puluh te lagi nang litum cini ma rat atum cini ma silo. Kona pen lo la poisa kawan. Lagi kecil tu ma poisa pen si ke klaim lu puge cini ma silo. Nanti salah non PVDC bolong rongsan kali film atau karena atau sama pun dan sebab karena non tidak akan ngomong seperti macam Terding ulu non aki mialam kali lo. Ningkan krip ko baksa ke do tulo. Neli pulo. Itu tradisional. Emetang traditional village council si ilitum enangji. Ilitum a traditional village council ke pilo. Tradisional puke English ahob dolo, English alam thelo. Tradisional mane aprang ben ke wan bon abang. Aprang ben pulute ningkan suri ini pen ke wang bon alam. Ningkan suri aprang laso a traditional Karbi itu mah traditional village council amen ko pilo. Ala helo kiri nang ko. Ningkan suri aprang. Non traditional puke laka Ingraji ho alam tepina. Village puta Ingraji ho alam tepina. Council puta Ingraji alam tepina. Lake dakali lake ha London du lake. Hala tum si dulu lake Ingraji tum lo. Alang itum traditional village council. Konsep ta traditional village council. Sita alang itum la kecil tum traditional village council ke amethang alam pensela tum ciir lo. Gaon panchayat pusi gram sobha pusela tum cipulo. Ante itu Karbi alam pen traditional village council ke amen kopilo lahilo. Aprang ben gedo non ke pincong pot kali. Aprang ben ke do bom abang pulo tamte neli ka cini ke neli ka julong neli pan nang ke tan. Karbi recho tum nang than ke lahelo lake sherwan kep hello sherwan kep hello aja tum pulo sherwan kep ke lage chojun hutala okache bak alam pu cho the di seta hala chojun hut ko pe posi hala okache bak awan kapre ke dolo ke choji aphan lok le awan gali bodila alang li akam ar pudo bodi hala arpu ke lang ben si awan ki pi bodi la po si hala awan ke arpu po si awan ke duk lagi kam ave pin ben si ke chuchot di pulite akam masih ave lagi kam kem de si chuji ke jokta la si ke dulu non bisara lam Minister of Agriculture pulo di bisara lam Minister of Agriculture yo alang li panda awan pita puyu mati di kopia po si alang li panawan ki pipo Athema alang li Minister of Agriculture. Hala Minister of Agriculture akam claim lo la si awan ke chu huta awan ta long dun lo. Son thak si itum chojun huta. Itum arpu do lo akam claim lo la si hala ke chu huta la so arpu awan si lang tum chu la helo.
lasi lake ki cucot aphan po banggali lake akam ki claim po si awan ki dulu lake lapot si serwan kep pu ilo serwan kep ki cengko si serwan kep apike seta a ser a member ser pulo te honorable member pulo aman ke do abang pu pulo aman ke do ang hoy ba aman ke do abang pu pulo ante aman ke do abang pu aprang ke kep vet la si serwan kep pulo setanon ne bang krihini do kleng sarpo ta do kleng dun ta do dun tulang lan cho takalilan hala women anda tuta ko pinne do lang kali basapi ali ko do lang kleng sarpi puta do tulang kleng sarpi la pen kleng sarpi adun puta do tun tulang ya hala tu si hidap dan lete krepi do kok krepi do kok seta ko pia po si kep pu bom kep pu bom ke la ke amen je plang det lo non ke hala a organization amen je plang det lo la ke mane ko pu nomenclature it is a nomenclature la mang ke kep pu bom lo ke do ji ke atik te krihini lo ne krip trok ando kok ta tek ponche ta tum ta la pulu bang dahan ningkan pharu suri pen siala tum ban lo ha sondro gupto morjo pen da la do lo Osoka the Great latum akut penta poncat dolo Sobha Somiti pusela search itu bang po beta posi panchayat pulo bang po a komiti pulo non bang po ma bang ingkoi non ikidu seta no anda po pubom la po pukela amen le la hele la si itu mapan non rong asar kalidet tu ampan si rong asar pugepu di Bisara lam arong bangge intiarong da ka hawragat dubo intiarong amat kali jengkhana tuarakom arong bangge teron arong pulone pilene amat non kang buraga patam ke kru kupu akam lo lage karbia a culture ka pipuk lo di lage komatum lo pipu lage la bongo sena RSS atau makam lo lage karbia Karbi culture ka pipuk tradition ka pipuk ya pansi son nang claim lo lage claim o jilang lage manang ge non ge nang litum pulo kruwa thai teron pansi kang bura pudam kok lo mo ge kruwa rong ta kuban ni das ko pansi bang rong asar bat dam kok ni bang ke non lage non la BJP tu makam ke lage la si BJP lo nge dun bom lo te tu me Khei ki vir po lage ela BJP tumlong dun boman itu election hai det pura oke chu be hor ki jun karbar ke lage chok chelu la bang ke che hok akam ke lage chok chelu lage ina karju kanto karla MCC election dan nang ito dog non itu jon power lo la ki message tung mili gala hello non message ke pi di nang litum itum Khei det ki virja kam si non BJP tum claim bom lo latum bongo sena bihar sena lapen marwar sena tumsi la BJP karbia BJP itu ampan parisim lo aro lasuk ka parisim long le det japan rat atum BJP apan perem bek nang po election lo upete itu ma det lapen itu ma Khei ta givir po